Ulja on siin ja pole väga ammu näinud mingisugune 2 kuud. Nii et jõulud on lähenemas. Natukene on väikene teadaanne või niimoodi jõuludega seoses. Nii et siit tuleb üks väga unscripted, väga kaootiline video sellest, et kus ma olen need 2 kuud olnud, mis ma olen teinud, miks ma olen eemal olnud ja mis see teadaanne on, et jätka siis vaatamist ja saa teada, et ma ei olegi tegelikult surnud. Lihtsalt olen kadunud olnud. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nii, minu viimane video oli BMW versus kuurid. Mingi 2 kuud tagasi selles videos tõmbasime kuure maha ja põhimõtteliselt sealt edasi pole mingisuguseid contenti tulnud. Nii et teeme väikse pisikese update'i siis sinna juurde. Nüüd, aga enne kui me sinna lähme, põhjus, miks ma kadunud olen olnud, on see, et mul on olnud päris kiire. Nüüd, kui on talvehooaeg, siis väljas on aina vähem valgust, nii et mul on aina vähem aega väljas igasuguseid asju teha, nii et kõik, mis ma teen ma ülikiiresti ja tihtipeale mul kas pole aega kaamerat välja panna või siis mul on mingisugused tehnilised probleemid. Nimelt, ma olen siin mingisuguseid asju vahepeal üles filminud, aga midagi on mul korrumpeerunud ja mingisugused videoklipid, asjad või terved videoideed on siis kahjuks hävinenud. Lisaks sellele arvuti mul siin natuke aega tagasi, millega ma siis editan oma videoid ja kui ma filmin midagi, siis ma tõmban ju andmed kohe ilusti arvutisse üle. See arvuti tegi mulle natukene trikke, lõpetas koostöö, lülitan sisse ja mul läks natukene aega, et see kõik tagasi saada. Aga kas alustame autodest või alustame kuuridest? Alustame autodest. 61, see on mul siin, sellel viskas juulis jahutusvedeliku välja ja nüüd ma tegin sellest video. See video on mul olemas, seda ma saaksin põhimõtteliselt välja panna, kuidas ma siis vahetasin ära jahutusvedeliku komponendid siin üksinda õues, külmas, pimedas. Nodame kõik Jaani üle, et Jaan peab niimoodi vaeva nägema. Aga jah, sellega siis sellest on video ja kui me lähme siit 61 edasi, siis mul on siin kirsika, nagu näha, siis kirsikal on ilusti talvesuss all, sest et meil on juba talv käes. Nii et jaa, kirsikaga siis samamoodi, mul on üks video vist jäi alles. Mingisugused, mul oli siin elektriga kaklemist, elektriasjad on kadunud, küll aga mul on olemas siis hooldus ja nii-öelda talve prep sellel, et talvesussid ilusti all. 34 on 34, see mul siin seisnud, ootab järjekorras, et ma saaks ilusti ära parkida. See ootab rohkem teiste autode taga. Kirsikal veel sükene asi, et kirsikal sai vahetatud ära salongi puhur, nii et on soe sees, enam ei vilise, ei karju, ei lähe põlema, aga sellest mul ka kahjuks videot ei ole. Aga eks ma pean siis tegema mingisuguse kokkuvõtva video, mis ma siin avastasin, mis ma siin tegin, katsetasin, et siis on infot, sest et minul oli infot väga raske leida. Aga nüüd, nagu sa näed, me jalutame siia taha hoovi ja vaatame üle kuuride asjad. Nii, nagu näha, siis meil on siin üks uus kuurikene on juures, uksed on veel ette panna, aga kõik katus, värvi tahab uut ja särgid-värgid. Sai siin muretsetud talle uus katus, vana katus. Ei elanud üle transporti lahti lammutamist, et meil on sükene pisikene kuurikene nüüd. Sai siin tükk aega ilusti tehtud, pandud betoon või nende fibablokkide peale ilusti loodis, kõik on särgid-värgid ja ilusti tehtud siit. Eks saab ilusamini, aga
aega veel on, kiiret ei ole, asjad on ilusti kaitstud, saab veel uksed ette, on väga timm. Ja sükene asi, majas sees ka uus pesumasin, uus nõudepesumasin sai pandud, eks kõik võtab aega planeerimist. Kõike teen esimest korda, nii et läheb kauem kui kogenud kasutajal või tegijal. Aga jaa, midagi on siin toimunud. 61 vahetasin ära ka klaasipesu pumbad, sellest ka videot kahjuks ei ole, et olid siin taga peidus, jamasin tükk aega, aga lõpuks sai esiklaasile ja isegi tagaklaasile puhuma, või mitte puhuma, pritsima klaasipesu vedelikku. Ja siis oli veel igasuguse probleeme 61-ga, millest ma võib-olla teen ka siukse kokkuvõtlikuma video juhul, kui huvi on, et akud ja muud jamad. Elekter, aga samas ka mitte elekter. Nii et jaa, olen olnud busy, mingisugused asjad on filmitud, need ootavad nüüd monteerimist ja siis üleslaadimissupakad ja nii edasi, nii tagasi. Et jah, midagi ma olen teinud, aga laias laastus siit olen natukene kadunud olnud. Väga vabandan, kes ootasid. Aga nüüd teeme vaikselt ja liigume siis edasi selle teadaande juurde, mis siin jõuludega tuleb ja selleks liigume kirsika juurde. Teeme väike -4 kraadi cold start ka. Vaatame, kuidas 37 aastat vana diisel talvel käima läheb ka. Paagupill! Ma pean jalga gaasil hoidma sellepärast, et mul ei ole külmast peast tühi käiku. Toore käepide sealt on katki. Nii et ma hoian natukene seda gaasi ja õige pea naaseme. Okei, ma pean jätma jala gaasi peale sellepärast, et muidu te värisete minema mul siin. Ei, nagu ma rääkisin. Nüüd ei vilise või? Nüüd ei vilise. Jah, see sai vahetatud. No nii, kaootika jätkub. Meie kanali pikaaegne partner Mototron vaatas kalendrisse ja nägi, et ohoh, jõulud on tulemas ja siit ka väikene teadaanne. Mototron mõtles, et võiks teile kui vaatajatele teha väikse jõulukingi, nimetagem seda niimoodi, nii et tuleb järgmine Mototroni loos. Seekord siis Electronic Parking Disc, elektrooniline parkimiskell, sellepärast, et kuigi mina olen linnas, kus nii väga ei ole parkimiskella vaja, siis vahepeal ikka käin ma mingisugustes teistes linnades, kus on vaja parkimiskella. Ja kuna ma ei kasuta parkimiskella igapäevaselt, sa võid oletada, mis juhtub. Õnneks siiamaani pole veel trahvi saanud, nii et vaatame, mis see Mototron siia saatis ka. Hopsti. Pakendis on meil parkimiskell. Eraldi cover on siin ja kui nüüd vaadata, siis siin on ka patarei. Ja ka kasutusjuhend. Nii et ma sirvin selle kasutusjuhendi läbi ja siis räägin edasi. Okei, lugesin kasutusjuhendi läbi. Tundub päris lihtne kasutada, et siin taga on meil 2 nuppu ja üks kolmas pisikene, mis muidu on reset nupp ja siin kasutusjuhendis on üsna selgelt kirjas, kuidas seda kellaaega seadistatakse. Nüüd üks asi on see, et siin on, kuna tal on see pisikene reset nupp, ma pean kiiresti käima ja tooma omale õige tööriista, et ma saaksin selle tööle panna, sellega saan ma siis kella settida ja siis paneme selle mulle kirsikale esiklaasile. Ja nagu ikka, siis teeme kiirenduse peal. Ma setin selle paika. Paneme siit patarei ilusti sisse.
klõpsti. Juba hakkab display peal asju töötama. No nii, kellaaeg on seadistatud, siin on pisikene display mulle endale. Võtame ära selle kaitsekile ja paneme ta klaasi nurka. Lisaks kaitsekilele tuleb ära võtta ka need 3M asjad siit. 2,5 teibiga läheb ta kinni. Niimoodi, teibid on eemaldatud. Paneme ta siis mulle siia. Kaamera. Panen ta siis siia. Nurka kinni, hoiame teda veidiskene seal. Nii, ja minu parkimiskell on ilusti seadistatud. Lähme vaatame väljast ka. Hopsti, parkimiskell on omal kohal ilusti ja see peaks siis nüüd tuvastama auto liikumise ja auto seisma jäämise ja kui auto on minut aega koha peal seisnud, siis ta peaks hakkama ilusti kella näitama. Nii, liigutasin Kirsika asukohta ja lähme vaatame. Boonuspunktina on see, et mul on nüüd Kirsikas kell ka siin sees, sest et see kell aga lähme vaatame, kas ta lööb ka parkimisaja üles nüüd, kui ma minut aega ei liigu. Hetkel on 0,5 minutit möödas ja ei kuva veel. Okei, tuleb ikka juhendid ilusti lõpuni lugeda, sellepärast, et siin tuleb sättida ka selline asi, et millal hakkab see tööle. Et mis aega ta kuvama näitab, siin on Eestis ja muudes riikides on erinevad variandid ja mina unustasin seda sättida, arvatavasti sellepärast see ei töötanud. Nii et lähme teeme veel ühe ringina. Noh, üle minut teadetud. Kas see on tõesti nii tark, et see tuvastab ära, kui mul on auto tööl ja töötab alles siis, kui auto seisma jääb, sest et tegelikult see auto vibreerib päris kõvasti tööd praegu. Äkki tõesti on see nii tundlik. Ja nii, lähme kaeme. Viisin tööriistvad tagasi tuppa. Näe, 15.08 parkisin auto ära. Bueno, töötab. Aga nüüd on see asi, et seda kella ma ei saa ju teie vahel välja loosida, sellepärast, et see kell on nüüd minu aja järgi üles sätistatud minu auto küljes 3M teibiga. Seda ei saa. Nii et tegelikkuses Mototron saatis mulle veel ühe täpselt samasuguse paki. Nüüd tänu minu hoiustamisele üks nendest karpidest läheks natukene katki. Nii et ma võtsin selle katkise pakendi endale. Teine on Tidens Midens ja Mototron loosib siis selle välja. Nii et kui sa tahad omale seda kella, parkimiskella, sul on vaja seda, siis ole hea, kirjuta kommentaarides 2,5 eurot pooletunnise parkimise eest on üle mõistuse. Sest et ma käisin korraks vahepeal Tallinnas ja nägin, mis parkimisinnad teil seal on ja see on ikka päris õudne. Nii et kui sa tahad, siis kirjuta see siia alla kommentaariumisse, siis ma tean ja aega selleks on sul. Ma lähen võtan kohe kalendri, sellepärast et minul ei ole kuupäevad enam peas. Kalender on mul ees. See video tuleb välja 17. detsember, mis tähendab, et ma annan sulle aega 3-4 päeva ja viimase kommentaari võtame vastu 20. Sest et siis ma veel jõuan sisse editida pühapäeval kõik selle loosi tulemused. Ma võtan
random wheel generatorilt kõikide kommenteerijate vahelt panen nimed sinna sisse, keerutame seda teile ja siis 21. lõunal ma teen seda kuskil, arvatavasti, ja siis võitja saab teada, kes ta on 24. jõuludel, ilus jõulukingitus ja siis saad kirjutada mulle Instagrami ja seejärel lepime juba kokku, kuidas me selle sinuni toimetame. Nii et jaa, Votkus Lops, 2 kuud pole videot tulnud, uudne, aga nüüd tuleb üks sükene väikene kaootiline video ja lisaks sellele tuleb kohe järgmine nädal veel uus video otsa. Ja siis mul on vähemalt üks video on veel, mille ma teoreetiliselt saan valmis editida ja üles panna, aga vaatame veel, kuidas selle ajastusega on. Lisaks mul on veel mingisuguseid mõtteideid, siis saab vaadata, mis ma siin jõuan üles filmida, ära editida ja teile üles panna. Ja nüüd siit ka sükene kurb asi, et abikaasa kaotas palga, nii et kui sul on mingisuguseid videoideid, mida sa tahaksid näha, siis võid need ka julgesti panna siia või tulevaste videote kommentaaridesse. Ma pole nüüd jõudnud vastata teie kommentaaridele mingi 1 200 aastat, aga ma ikka vaatan neid, kui nad tulevad. Nii et jaa, it's gonna be tough, aga tough time never last. Only tough people do. Nii et, kui sulle meeldis see video, siis sa võid panna sellele like'i, sükene mõnus kaootiline. Kui sa tahad näha, kas sina võidad või sa tahad näha mingit autoteemalist contenti, siis võid ilusti subscribe ida siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole, ja all kommentaarides juhul, kui sa tahad seda võita, siis sa võid kirjutada selle, et 2,5 eurot pooletunnise parkimise eest on üle mõistuse. Ja kui sul ei ole seda kella vaja, siis sa võid niisama mingeid muid kommentaare panna. Võt sulle, pisike kaootiline video. Uljan ei ole surnud.